Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд хӕрзаудӕн фонд «Воскресенье»-йы минӕвӕрттӕ. Делегацийы сӕргъ Александр Каншин. Сӕ балцы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты сӕйраг аргъуаны арӕзтад. Дзӕуджыхъӕуы офицерты хӕдзары уазджытӕ фембӕлдысты фӕндзай ӕстӕм армийы ӕфсӕддонтимӕ. Александр Каншин сын радзырдта, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Гӕрзифтонг тыхты аргъуанӕн бындур бавӕрдтой 2008 азы сентябры. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты фарӕстӕм маймӕ. Аргъуан уыдзӕн егъау. Уӕрӕсейы аргъуанты хсӕн уыдзӕн ӕртыккаг. Аразынц ӕй Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады фӕз Патриоты Мӕскуыйы областы. Аргъуанимӕ ма аразынц историон-мемориалон комплекс «Дорога памяти», зӕгъгӕ дӕр. Йӕ дӕргъ уыдзӕн 1480 метры. Уал боны цыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Это идея, что вокруг храма будет дорога памяти, музейный комплекс, где будет... Ис нӕм хъуыды аргъуан алыварс музейон комплекс саразын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 33 милуан архайӕджы нӕмттӕ ахӕм хуызы ӕрхъуыды кӕнын. Абон ӕфсӕддон-патриотон центрты, военкоматты, ветеранты советимӕ ӕмбырд кӕнынц информаци. Республикӕйы цӕрджытӕм дӕр сидӕм, цӕмӕй уыцы хъуыддаджы бацархайой. Пресс-конференцийы рӕстӕг Александр Каншин радзырдта аргъуан аразыны лыстӕгдзинӕдты тыххӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, рагон технологитӕм гӕсгӕ кӕй аразынц, уый. Стӕй ма фӕбӕрӕг кодта, музейы комплексӕн ӕрмӕджытӕ кӕй ӕмбырд кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма Александр Каншин равдыста аргъуаны сӕйраг дзӕнгӕрӕджы хуызӕг. Абон ӕй балӕвар кӕндзысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайӕн. Ветеранты совет ӕмӕ ДОСААФ-ы регионалон хайады минӕвӕрттӕн саккаг кодтой арфӕйы фыстӕджытӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы номӕй. Уже стоят купола, кресты. Ныридӕгӕн уал бӕстыхайы сӕр срӕвдз. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Аргъуаны бынат уыдзӕн 6000 адӕймагӕн. Йӕ цуры уыдзӕн фӕз дӕр. Дӕллаг аргъуан нын цыбыр рӕстӕгмӕ уыдзӕн цӕттӕ.